Hingga tini phonongai chini khoyam chaini deborong bosongni lukurok bahai goria matari tang. Hingga tini sal belakangnya special sal haipano wate sekelai tongo. Tini hingkai baba goria ni sal. Kai goria ni salo mia je horni simi wate phimani hingga tahu bo pining panang kelai tongo. Kai matai bahai ke lanya un wansuk tongo. Hingga phung joroti to wak ekdom hom kai hingga tabu hingkai kisa thakjak. Hingga to phano pining panang kelai tongo. Hingga jotono ready khalai tongo. Mane khapul laijak khaksang laijak khatong khajang lai jotono ready khalai tongo ta. Kai tini ni goria te bahai ke palaya mo phuno gana. Chini deborong bosong khwai district ni. Amu ma sauta hingga different ng manu te babisa phasing telka phasing telka type ke kisa misa phelai mo tongo puja lai mano mane matai lai mane kisa phelai mo tongo. Hingga mono nailai nai je mansa phuno gana current mo kuri current bo thangpai kha mia hor ni simi no ge battery rok kuri hanbai kisa ke video to bang je mantei phunuk tongnai among kai chang goria wa rokai ready khai tongkha khum butang rok subuya konai kai jotono ready khai toringkha harok lepai warok kai kai tabuk chini je osai hini songjak oyong bono nasimi tongta kai bo se man osai rok basuk kuri hinga hani bagi osai kom ni bagi kamio bo mang no kusuk kalai tongta kabangma nogo nok thangni bo ri phainani kaisa kai hinga hani bagi amni ke phainang kai kisa leuta kisa nasing tonglai damono kamono joton ready khai tonikha kai oyong phakyang kai mutai rinai bo tumdi kheri rok phunu gana kai yang ong gate kaisa ei kote kaisa goria wa tongo amgo toy songni kabde haita phungni 10:30 ta ngai tongo kai nasingjak takbo jongno osai no hingga tini phonongai chini khoyam chaini deborong bosongni lukurok bahai ke goria matari tangi khwai ni deborong bosong sakang kai tangi chini tiprasani bisingo no kabangma surname eba location by different gong panda khlaijugo mane tamnai matai rima phani hindi eba kaijang phani kisa phelai mung tongo kam agabagin sawo je chini khoyam chaini deborong bosongni lukurok bahai ke goria matari amu phunangnai hingga tangi ingkai romni do tabuk unukuti ni deborma bai yang ubipur ni deborma ni kaijak mung eba matai laimarok phelai mung tongnai amte haino thai bai se chini tamne riti rwas eba kisa misa matai laimarok phelai thang yang itu sudah dipecah. Hingga yang ongkai nogo Lakshmi matai boklai tongo toy songkai mana simultaneously no yang goria matai bebaksa no yang obo bogi tongo ta nok ni Lakshmi matai omokai yang oi ko manai hingkai haino bogi tongo kita nogo yang oma bo bus ri tongo ma Lakshmi no yang goria matai bebaksa no kai yang obo haino hai bus rok nilai tongo ta yang oi ko bus rok bai tabuk kisa prasad chana nai tongo
ke prosat jai sigrana mairok to jai photabuk 2,000 years later. Ano hade camera wa nungolo mobile nai mano Sekai kong ini sengor deli. Kalau juga nak beli sengor deli. Longnya aku sok cinta pakai gini nang. Big babu dia big babu. Gue hak jawab. kai matai rok to bok pabe kha bos ro to bebak ri pabe kha ngai tabuk to sarik sing thanga ngai matai yakung surina simi baki tong shuo ti rok jurang kar pai kha ngai tabuk matai yakung surina sanjawa gau yang bok khorok sa sing ngai ba kisa le uta sanjang ngai thango gahan bagi tak saring joro kisa yang baire phai thang pai kha kai norok tini nomo ang je phunung mansak phunuka je mantei cinematic way tikai enor saja kangka ba like rok khairi mono subscribe rok khairi ri ngai tabuk laso motai khima rok phunungnai ngai tabuk ngai ko motai tamina ni among ngai yakung suri dongota mane tokti rok riui tokti rok bokho bota ate haja Kusi. ibu sore khusi ibu sakit danggo Tutup aja dari akal. Watai. Oh,